One, two, three, come on. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi teman-teman di channel ini, channel yang selalu mengungkap fakta yang ada di Malaysia, khususnya yang ada di Sabah. Oke teman-teman, mudah-mudahan korang semua yang menonton video ini mudah-mudahan sehat dan bahagia selalu, dan selalu berpikiran positif, dan selalu dimurahkan rezekinya dan bahagia dengan keluarganya, insyaallah. Baik teman-teman, hari ini saya ingin bercerita sedikit. Saya sudah lama tinggal di Malaysia, khususnya yang di Sabah. Jadi saya ingin belajar tentang apa asal usul tempat-tempat yang ada di Sabah, seperti Tawau, Kota Belud, seperti itu dan lain-lain. Dan saya penasaran bagaimana apa sih asal usul tempat-tempat yang ada di Tawau, dan saya ingin sama-sama belajar dengan kita semua tentang asal usul yang ada di Malaysia, khususnya yang ada di Sabah. Baik teman-teman, hari ini jom kita lihat asal usul yang nama yang ada di Sabah. Silahkan lihat di sini teman-teman. Orang-orang Sabah, jangan kamu mengakun original Sabahan kalau asal usul nama tempat kamu pun kamu tidak tahu. Malu kita nanti kalau orang tanya. Orang Sabah. Hari ini kami di Banyus mau kasih tahu sama kamu. Tegur tuh orang Sabah. Kalau tidak tahu nama asal usulnya, jangan mengaku bilang Kota orang Belud. Sabah. Kota Belud terletak di bahagian pantai barat Sabah. Jarak Kota Belud ialah 70 km dari Kota Kinabalu dan lebih kurang 1 jam setengah perjalanan menggunakan kereta. Sungainya itu sebahagian airnya besar penduduk sejuk, di sini ialah Bajau Sama, dingin, diikuti guys. dengan Dusun Tindal, Sinar Tionghoa, Irani, dan juga Ubian. Airnya bersih. Asal usul nama Kota Belud ini berasal dari bahasa Bajau Sama, iaitu kota bermaksud kubu pertahanan, manakala Belud pula bermaksud bukit. Oleh itu, maksud Kota Belud sebenarnya ialah kubu pertahanan di atas bukit. Kubu pertahanan. Daerah ini juga mendapat nama jolokan Daerah Koboi Timur kerana kehebatan penduduknya menunggang kuda, dijuluki kerbau, dengan dan Koboi juga lembu. Timur. Selain itu, Kota Belud juga terkenal dengan tamu besar yang diadakan setiap tahun dan pasar terbuka yang diadakan pada setiap hujung minggu hari Ahad. Tuh ada pasarnya juga teman-teman. Yang keempat, Penampang. Penampang adalah sebuah daerah yang terletak di pantai barat negeri Sabah. Penampang ni saya belum pernah ke sana. Sudah lama di Sabah tapi nama belum pernah lagi ke Penampang Penampang. diambil daripada nama salah satu kampung yang terawal di daerah itu, yaitu Kampung Penampang yang terletak di tepi Sungai Moyok ataupun Petagas. Seperti yang kita tahu, majoriti penduduknya adalah orang Kadazan Dusun. Nama daerah ini berasal daripada perkataan Kadazan yang bermaksud batu besar. Sebabnya, pada masa itu terdapat banyak batu besar di kampung tersebut. Lama-kelamaan, sebutan Pampang bertukar menjadi Penampang. Penampang. Mudah bisa ke Penampang juga. Ini yang ketiga adalah Tawau. Tawau merupakan ini kalau Tawau sering kali ke sana. Dan juga bandar ketiga yang terbesar selepas Kota Kinabalu dan Sandakan. Jarak antara Tawau dan Kota Kinabalu sejauh 500 km melalui jalan darat. Tawau juga mempunyai lapangan terbang dan pelabuhan Tawau. Kamu pilih je lah mau datang Tawau ikut mana. Jadi Tawau ni mau datang Tawau ada pelabuhan hari-hari. Kalau misalnya terbuka itu pelabuhan, hari orang Indonesia balik ke Indonesia dari Malaysia ke Indonesia. Berasal dari perkataan tawai, iaitu cara orang-orang dahulu memancing ikan. Tawau ini dulunya merupakan perkampungan nelayan. Kemudiannya panggilan itu lebih dikenali dengan sebutan Tawau mengikut panggilan masyarakat Suluk yang merupakan penduduk majoriti di sekitar perairan wilayah Kesultanan Melayu Islam Suluk.
Tapi sekarang penduduk Tawau ada berbilang bangsa sepertinya Bugis, Tidung, Cina dan banyak lagi lah. Banyak juga Bugis Selain di sana itu, teman-teman. Tawau juga mendapat nama jolokan seperti bumi peladang dan syurga pendatang. Sebab sebahagian besar muka buminya kini adalah kawasan perladangan dan terdapat hampir ratusan ribu rakyat Indonesia dan Filipina yang datang ke sini untuk bekerja secara halal. So, setiap hari kamu boleh nampak di JT Pelabuhan Tawau, dorang pulang balik kampung ataupun baru datang untuk ya, sampai di Malaysia. Kalau misalnya di luar dari PKP nih, lockdown nih, luar dari COVID-19, hari-hari orang pulang kampung. Kutatan merupakan sebuah daerah dan bandar yang terletak di pantai barat Sabah dan merupakan sub bandar kepada Kota Kinabalu. Pada asalnya, Kutatan ini sebahagian daripada daerah Penampang. Tapi bermula 1 Mac 2007, Kutatan dipisahkan menjadi sebuah daerah penuh di Sabah. Kutatan mendapat namanya daripada sejenis pokok yang digelar pokok putat yang tumbuh dengan banyak di sekitar daerah Kutatan. Berdasarkan cerita lisan, Kutatan adalah sebuah pekan kecil yang dikenali sebagai Putat Town oleh penjajah Inggeris suatu ketika dahulu. Namun, di kalangan penduduk tempatan, Putat Town dikenali sebagai Putatan atas sebab sebutan dalam dialek tempatan hinggalah ke hari ini. Dan yang pertama, menggatal. Wah, menggatal. Mungkin menggatal saya tidak pun sepopular seperti kawasan Sabah yang lain. Tidak pernah juga tapi ke menggatal memang wujud. Menggatal atau Manggatal ini adalah sebuah bandar kecil ataupun pekan dan merupakan sebuah sub daerah yang terletak di daerah Kota Kinabalu, pantai barat Sabah. Untuk pengetahuan kamu, nama Menggatal ini diambil sempena nama sejenis pokok mangga yang mengeluarkan buahnya apabila dimakan boleh menyebabkan kegatalan. Buah mangga kalau dimakan boleh menyebabkan namun lama-kelamaan menjadi gatal-gatal seperti itu. Bahaya juga ya kalau dimakan itu. Sebutan itu diringkaskan menjadi menggatal. Jadi janganlah heran kalau orang cakap dorang mau pergi menggatal, okey? Mana tahu dorang betul-betul pergi menggatal kan? Jadi kalau di sini di Malaysia menggatal teman-teman, gatalnya artinya gimana ya? Bolehlah sudah kamu sembarang dengan orang yang belum tahu tu. Sebenarnya ada banyak lagi nama tempat dan sejarah yang menarik yang ada di Sabah. Tapi pelan-pelan kami share, okey? Ya, kasih komen dulu di bawah kamu asal dari mana. Nah, pelan-pelan Bilan. Masih banyak lagi tempat yang ada di Sabah, masih banyak lagi tempat-tempat yang ada di Sabah yang belum di-share. Cuman hari ini kita belajar 5 dulu. Terima kasih nih sudah berbagi informasi yang ada di Sabah dan saya juga lebih tahu asal usul 5 tempat yang disebut tadi. Itu tadi teman-teman. Banyak namanya. Bukan aneh sih, tapi kalau orang Indonesia memang dengar aneh juga ya. Tapi begitulah namanya, nama orang, nama tempat yang ada di Sabah seperti itu. Seperti juga kalau di Indonesia, kalau orang Malaysia dengar aneh ya nama tempatnya. Bukan aneh asing, masih baru pertama dengar kan seperti itu. Kalau saya sudah selalu dengar, cuman untuk lebih tahu asal usul tempat itu bagaimana baru tahulah hari ini, karena keinginan untuk tahu tempat budayanya seperti itu. Jadi sama juga di Sabah ini, sama juga ada persamaannya dengan di Indonesia. Lain tempat, lain budaya, lain keberagaman kebiasaan tempat tersebut beda seperti itu juga. Sama dengan di kampung saya juga. Perbedaan bahasa juga ada seperti itu, sama dengan ya, kurang lebih lah di kampung saya di Indonesia. Jadi Sabah ini banyak sekali juga tempat-tempat menarik yang ada di 5 tempat tadi itu. Ada Tawau, Kota Kinabalu, Sandakan, Kota Belut atau Menggatal tadi itu. Banyak sekali tempat-tempat yang menarik di 5 tempat tersebut. Seperti di Tawau itu banyak, ada lautnya, ada kolam renangnya, ada gunung-gunungnya juga, boleh santai dan banyak juga pohon-pohon sawit di situ. Seperti sama dengan di Sandakan,
Ada juga pergi kolam renang, apalagi ya tempat mana disandarkan, kebun binatang, zoo buaya hanya buaya saja di tempatnya di situ, orang hutan seperti itu, tempat orang hutan. Nah, apalagi ya, boleh hiking, ada juga gunung-gunung, boleh hiking kita di situ. Kota Belut dekat dengan di sana di Kundasan kali itu. Kalau Kundasan. Limpas Kundasan pun boleh, melewati sungai-sungai yang sejuk, dingin seperti itu teman-teman. Jadi sangat menarik untuk mengetahui tempat-tempat yang menarik yang ada di Sabah ini, karena banyak sekali tempat-tempat yang menarik seperti Kundasan, Sempurna lagi. Masih banyak lagi yang belum disebutkan tempat-tempat yang menarik yang ada di Sabah. Baik teman-teman, cukup sampai di sini videonya. Saya akhiri, yang belum subscribe silahkan subscribe, yang sudah subscribe terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay positif.